Hei! Käisime siis reedel Lindora laadal, mis on täiesti esmakordne kogemus meie jaoks. Ja tegelikult oli väga äge, et keset mitte midagi on lihtsalt kuskil ristmiku peal Lõuna-Eestis tehtud laat. Iga aasta samal ajal see toimub. Ja seekord võtsime ka meie sellest osa esimest korda. Ja loomulikult tahaksime ka tänada siis kõiki osalejaid, kõiki kauplejaid, väga tore seltskond oli koos. Ja et oli õnnestunud päev. Küll aga saime me Lindora laadalt kaasa midagi, mida uurida. Ja nimelt käis meie telgi juures vähemalt 5 vanemat naisterahvast küsimas, kas meil on humalat. Mina jäin mõtlema, mis värk selle humalaga on. Kuna ma ei ole selle kohta midagi uurinud varasemalt, siis ma otsustasin, et ma pean selguse majja tooma. Et teadagi on see ju, et humalast tehakse õluteks, aga ilmselt kuna käidi meie telgi juures seda küsimas, siis on tal ka kindlasti mingeid tervist toetavaid efekte. Ja minu üllatuseks avastasin ma, et humal kuulub kanepiliste sugukonda taimedes siis. Ja sellest ma järeldasin, et järelikult tal peab ka olema mingeid kanepile sarnaseid mõjusid. Ja loomulikult, mis välja tuli, tal on kanepile sarnased omadused. Või tervise mõjud siis nii-öelda. Ja nimelt on humal siis mõjutab meie kesknärvisüsteemi. Ja samamoodi tarvitatakse unetuse puhul. Ta suurendab kuseeritust. Ta on valuvaigistava toimega, nagu näiteks menstruaalvalud, eks ju. Aga mis mind jäi selle asja juures häirima, oli see, et tal on enamus humala mõjusid, on ka siis CBD kanepi mõjud tervisele. Ainuke asi, et humalal on palju rohkem kõrvalmõjusid. Et see oli üllatus minu jaoks. Et ma avastasin, et humal võib tervitada iiveldust, peapööritust. Miski pärast ei soovitata teda tarvitada, kui on liigne väsimus, kuigi ta on ju siiski ikkagi, kellel on unetus, siis võtke humal ja saate magada. Aga miski pärast oli internetis selline asi kirjas, ma ei tea, miks see nii on, et ma väga palju rohkem ei jõudnud uurida. Aga mis mulle veel silma jäi, et humal on üldse mürgine taim ja selle kasutamisega tuleks olla hästi ettevaatlik. Et mis ei ole aga näiteks CBD kanepi puhul. Et ainukene oht, mis siis CBD kanepi puhul võib tekkida, on see, et te jääte lihtsalt magama. Ei ole mingit iiveldust, ei ole ka peapööritust, eks ju. Ma jäin täitsa mõtlema, et miks te küsite humalat, kui teil on käepärast võtta hoopis teine vahend. Aga see on igaühe oma valik muidugi. Et lihtsalt siuke huvitav asi, et meil ei ole ühelgi laadal ei ole sellist asja küsitud. Igal juhul tegime sellise huvitava avastuse ja ma loodan, et nii mõnigi inimene saab sellest videost kasu. Hei!